105,9 FM. Pro 4, Suara Budaya Banjar. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk bhinneka, kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, dangsanak Pro 4 di mana pun pian berada. Kita bertemuan pulang hari ini di acara Ragam Budaya Madihin Syair Bakisah. Nah, seperti biasa, ulun Rinda sudah bersama narasumber kita di kesempatan malam hari ini, Pak Haji Anang Syahrani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabar baik aja pian? Ih, anu nah, kada tapi dasak teh, kada ingat. Pinanya kekanyangan pang nih mangga nih. Mangga lah, basaruan lah. Saruan tadi lawan apa, kula jua. Nggih. Handak mamagat kisah sambung tarus di kita nih. Nah, baik kita bakisah di RRI gini, kita laju. Ya, kisah kita malam hari ini tentang mencari banyu, banyu laut lah. Tapi nang tawar. Tapi nang tawar ada kayu lah. Itu. Ini apa nih makna kisah kita nih malam hari ini? Jadi para pendengar, khususnya sahabat budaya, Suara Budaya Banjar, itu sebenarnya bahasa simbol. Jadi kisah itu memang ulun ambil dari beberapa literatur jua, ada jua ulun lihat di Google tuh ada. Nggih. Tapi dengan versi yang berbeda-beda. Cuma ada tambahan tokoh di situ. Biasanya kan ada Abu Nawas, ini ada jua Abu Jahal. Nah, itu kita agak anu sedikit bahasanya, ulun agak teliti lah menganalisa. Iya. Mungkin ini tambahan aja. Iya. Jadi mungkin melambangkan apa nih dua tokoh nih? Melambangkan apa ini? Jadi ada Abu Nawas dan Abu Jahal. Nggih. Nah, jadi Sultan Harun Rasyid itu dalam sejarahnya mengisahkan tentang apa namanya, orang kepercayaannya yang meninggal dunia. Nggih. Nah, ada yang jadi penasehat, penasehat sultan. Ada yang menjadi menteri. Nah, jadi Abu Jahal ini jabatannya sudah menteri. Iya. Cuma inya handak banar menjadi penasehat. Kada puas nih lah. Jadi kita tuh paman wazir lah. Nggih. Nah, bahari itu wazir ngarannya, penasehat. Nah, pamanda mantri jadinya, mantri penasehat kan. Kalau menteri biasa mengurusi umat tuh biasa aja nya. Nah, jadi dalam kisah nang ini ada ketidaknyamanan si Abu Jahal ini, sakit hati. Nggih. Karena raja ini pasti memilih kawannya. Ya, kawannya si nang bengaran Abu Nawas tadi. Nah, dalam menyeleksi urang ini kadada lagi ujar anu, ujar raja nih, sultan nih nang kawa menggantikan posisi penasehat tadi. Penasehat tadi selain Abu Nawas. Lalu apa namanya, terpilihlah Abu Nawas. Dengan secara alamiah, ya, wahini itu tanpa ada seleksi. Seleksi, tanpa ada, ya, win-win solution lah bahasa wahini. Bahasa kasarnya tuh apa ngarannya, surung sanda. Nah, bahasa Banjarnya. Kalau bahasa wahini itu nepotisme KKN lah. Iya. Nah, tapi akhirnya ketidaknyaman tuh muncul. Abu Jahal ini mencari akal. Nang kaya apa supaya Abu Nawas ini diampihi. Inya yang menggantikan. Inya gitu menggantikan, kalau perlu disingkirakan atau dimasukkan ke dalam penjara. Nah, ini kehendaknya si Abu Jahal tadi. Jadi Abu Jahal ngaran menteri kan lapor. Haratan raja nih duduk soronganan lalu dikiaunya. Anu sultannya, amun kawa, apa namanya, Abu Nawas tuh diganti aja, kada cucuk. Gawiannya tuh kan belulucu aja. Kemudiannya kada pintar jua. Bapa handak urang penasihat nang kada pintar, nang kada punya kapabilitas, Iya. Punya keilmuan dan sebagainya. Ah, maksud raja nih lah. Iya, maksud raja nih. Jadi ujar raja, apa maksud ikam? Nah, supaya kita terhormat maampihinya itu. Ada kan sayembara? Iya. Sayembara raja nih gasan yang berdua nih lah. Iya. Iya. Adu ulun lawan Abu Nawas. Apa anunya? Apa ngarannya sayembaranya? Bawa banyu segentong nang asalnya dari laut, rasanya hambar. Kada asin tuh lah. Kada asin, kada masin. Mungkinkah itu? Mungkinkah itu? Nah, tanda tanya besar kan. Nah, akhirnya berpikir jua raja nih supaya memang ada salah jua pang raja nih lah mengangkat Abu Nawas tanpa seleksi. Lalu timbul ketidakpuasan. Itu di mana aja tuh, di birokrasi mana aja muncul itu. Iya. Akhirnya raja mengumumkan sayembara tadi. Kan waninya urang mendaftar. Karena syaratnya tadi membawa banyu segentong nang berasal dari laut. Rasanya tawar. Rasanya tawar. Jaka rasa masin kawa aja diangkut di pinggir pantai gin dapat. Banyak. Akhirnya badua mendaftar. Jadi Abu Nawas disuruh mendaftar, Abu Jahal tadi umpat jua. Nggih. Waktunya dibari 3 hari. Kan kerajaan anu ini kan parak jua, muhara laut kisahnya nih. Nggih. Kerajaan apa namanya di Baghdad ini. Sungai Efrat itu kan kalau apa ngaran mahadap ke laut. Akhirnya dalam 3 hari tadi Abu Jahal nang kawa membawa banyu tadi. Banyu apa nih dibawanya? Banyu tadi banyu hambar. Iya. Padahal inya ini meambil di sumur. Nah, membunguli raja nih. Membunguli raja nih sudah nih. Iya. Abu Nawas nih bujur harus kenapa kah takana anginnya. Membawa artinya anu banyu dari laut pantai mengambil. Dasar masin. Iya. Lalu diambillah. Anu dirasailah dulu ampun Abu Jahal. Iya. Di mana ikam ambil? Di laut, di laut raja ai. Ulun ni urang nang lawas lawan pian kada mungkin berdusta. Iya. Yakin banar ya. Yakin banar raja. Lalu minum. Lalu ampun Abu Nawas dirasai jua gentongnya. Ternyata Abu Nawas ai kam gagal. Karena banyu masin, tetap banyu laut. Masin laut. Setelah itu ikam kumasukkan ke penjara, jabatan ikam aku copot. Serahkan ke itulah, ke Abu Jahal nih. Kisah sidin nih. Ya, digantiakan oleh Abu Jahal. Uma himungnya Abu Jahal. Artinya berhasil, iya, raja ni kubunguli. Iya. Tapi syaratnya sebuting ujar raja. Tunjukakan di mana aja lah. Di mana nang banyu hambar tadi di laut. Di tengah laut ya. Pucat ai. Pucat, nggatar, bepaluh dingin. Wah, kada biasa nang anu menggurak awak bahasanya. Ringkas kisah, Abu Nawas, ikam ambil banyu masin di mana? Ulun di pinggir laut, jar Abu Nawas. Ulun carii sudah, jar Abu Nawas, seharian kadada nang arah hambar. Dan itu mustahil, jar Abu Nawas. Aku katuju Abu Nawas ai ikam. Nang kuhukum tadi Abu Nawas ai perbuatan ikam, ikam kada kawa membawa banyu hambar dari laut. Aku sudah tahu bahwa itu mustahil. Iya. Tapi ikam mampu menunjukakan inilah banyunya. Nah, adanya tadi. Nang aku kada terima ni, ikam kada jujur Abu Jahal ai. Kutunjukakan di mana? Menggatar. Banyu di mana ini? Sumur aja. Mau kada mau mengaku lah. Mengaku. Pintar rajanya masih. Aja. Nah, lalu apa pesannya di sini? Iya. Jar Abu Nawas, secerdik-cerdik ulun, ulun kada kawa meubah banyu laut itu menjadi tawar. Hambar dan ada wadahnya di tengah laut. Artinya kejujuran dan kecerdikan itu bapasangan. Iya. Nah, jangan cerdik dan culas. Ikam ni culas ujar raja. Lalu diampihi Abu Jahal tadi masuk penjara dan menerima hukuman. Nah, dua tokoh ini itu memberikan arti pada kita zaman wayah ini. Apalagi kita di era digital, ada generasi alpha, ada beta, ada milenial. Nah, Ada kolonial dan sebagainya. Artinya nilai kejujuran tuh bagaimanapun zamannya tetap nilainya sangat tinggi. Nilainya sangat tinggi. Nah, nih ini berat, tapi berat nih. Tapi jangan pintar membunguli lah. Tapi pintar membunguli, ada jua pintar membunguli, ada jua dibunguli urang. Ulun terimakan dulu kah? Ayo, ayo, terimakan dulu nah kita. Sudah ada yang akan bergabung, kita coba menyapa. Ya, halo, assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Abah Sopian nih, lawas kada tadangar. Silakan Abah Sopian. Napa habar Abah Sopian? Anu, kena ispa jua nah. Nah, pina musim nih, kemana di mana-mana. Pina anu, pina sebelah anu, mingsang. Anu, iya, mingsang. Tahendong suara. Tengah hendong, tengah hendong. Nggih. Ya, anu, ulun bakisah Palui aja lah. Ai, kada apa-apa Palui kan. Versi Banjar nih. Ya, ya. Jadi Palui ini urang kada mau kalah. Ya. Kada mau kalah kaya apa aja. Pas inya diam di perumahan elit kah jar urang. Iya. Woi, ekonomi sulit kah elit bujuran kan ya? Iya. Sebelah menyebelah rumah tuh kan betulisan ada nang profesor. Titik ngaran. Urang begelar berataan. Iya. Macam-macam dong, dokter segala macam. Palui kada mau kalah. Ditulis jadi lawang tuh. IR. Palui MSc. Wow, MSc lah, wah harat banar. IR insinyur, MSc pulang lah. Iya, bah S2 Palui nih. Jadi urang pas menyebelah betakon ai, pian tu Amang Palui jar. Lulusan mana? Universitas mana tuh nah? Kuliahnya tadi jelas kan artinya alumninya nih. Betulis MSc RR segala. Kalau kada kalah di mana-mana, kok lulusan SD aja gitu. Habis pang titel tadi kayak apa kisah? Apa? Tahu apa artinya nang IR MSc itu? Ya. Pian tahu lah jar, pian nang berataan nang ada di sini nah jar. IR tuh ini rumah Palui, mantan sopir camat. Artinya Palui ini bisi gelar tapi gawian ya kalau. Iya. Iya. IR itu kan ini rumah. Palui. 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 Jakanya IP lah ini pondok. Inspektorat ngarannya tuh. Iya. Aja itu aja lah. Terima kasih. Terima kasih, Abah Sopian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada jua S3 aja. Soalnya SD, SMP, SMA. Memanglah pengetahuan itu kan sebenarnya berdasarkan pengalaman. Iya. Ada jua urang tuh kada punya gelar, tapi pengalamannya banyak, banyak pengetahuannya, daya literasinya bagus. Jadi kada menjamin jua, Iya. Acil Indah ai. Cuma nang jelas bagusnya tuh kita tuh membaca jua pang. Iya. Artinya wahini kan ada robot sudah. Yang bisa menggantikan kita nih. Menggantikan kita nih. Artinya kan dirancang otak kita ini berdasarkan daya tampung kosakata. Iya. Nya menyimpan file. Ya ulun takajut membuka Google, Acil Indah ai. Nggih. Ngaran ulun, ulun tulis. Iya. Haji Ahmad Sya'rani SAG MAG. Keluar riwayat hidup ulun situ. Ada seberataan. Oh, betulisan mulai jabatan ulun. Hah, kita ngini. Nah, artinya apa nang disimpan oleh Mbah Google itu, Iya. ketika kita klik gambar kita kah, berita kita kah yang disimpan di yang namanya digital itu, jejak digital itu kada kawa didustai. Iya. Sampai ke anak-anak cucu. Nah, jadi nang bagus satu dibuat jejak kita nang baik. Jangan nang kada baik dibuat di situ tadi nang kayak Abu Jahal nah. Hilang jejak digital. Nang kayak Abu Jahal nih kan kasihan banar diandak di apa namanya, apa nang MSc tadi bagus jua toh. Nah, IR, nah ini rumah Palui, ini rumah Palui, mantan supir camat. Iya. Nah, ada jua MM, Master Madihin atau Maestro Madihin. Nah, Iya, iya. Nah, jadi ulun ditakuni urang semalam, Acil Indah ai. Iya. Apa Amang Sahrani jar pian itu begelar maestro tuh buktinya? Nggih. Ada jua nang menelisik. Oh, nggih. Ulun tampaiakan ya. Nah, ini jar ulun. Anu, sertifikat ulun. Tanda tangannya ada lengkap. Nah, ini gelar ulun nang di Banjarmasin. Oh, ih, Mang lah, jar. Nggih, kada sembarangan urang anu diri. Ulun ini jurang menerima penghargaan itu di musim Covid 2021. Iya. Waktu itu nang begelar maestro tu syaratnya usianya di atas 65 tahun. Waktu itu. Kadada lagi pamadihinan zaman itu. Nggih. Usianya ada semalam 60 tahun. Tapi kada punya apa-apa. Pendidikannya di Hulu Sungai itu ada. Diusulkan jua. Nggih. Ada jua julun pamadihinan. Ditakuni berapa tahun pian bakasenian? Usia berapa? 58. Kada masuk. Ada syaratnya. Ada syaratnya. Tertentu. Lalu ulun ini kada menonjolkan diri jua. Iya. Haji Anang Sarani berapa tahun ja? Waktu itu kan dikurangi 4 tahun. Julun 26 tahun ulun bakasenian. Nah, jar sidin. Jar tim seleksi tadi. Nggih. Pak Haji Anang Sarani apa-apa anu ja, anu madihin sampai ke mana aja? Jar ulun, ulun pernah dibawa RRI itu ke luar negeri, ke Brunei, ke Malaysia, ke Thailand, ke Singapura, kemudian ulun pernah jua di Timor Leste. Nah, limbah ning itu adalah karya tulis ja, tapi tentang profesi pian. Kalau yang S1-nya ulun kan lain penelitian ulun. Iya. Ulun ada madihin. Iya. Bolehlah kami melihat. Iya. Ulun tampaiakan. Nah, itulah nang dijadiakan sebagai dasar maestro tadi. Maestro tadi. Jadi ulun kada handak jua nang kaya Palui tadi kan wajar aja nya MSC, mantan supir camat. Iya. Nah, itu wajar. Kaya ulun handak maestro madihin, memang ada tulisannya. Nggih. Kada wani ulun julun maada-ada karena ini menyangkut pertanggungjawaban ilmiah. Iya. Oh, lalu anu netizen itu, wah, terima kasih Mang aja, ulun termasuk curiga lawan pian aja, apakah maada-ada? Memang madihin ini banyak maada-ada pang julun. Tapi fakta nang diada-adakan tuh fakta. Nah, jadi fakta kembali yang bicara itu ada jejak digitalnya berataan. Nah, jadi kita kada kawa jua mau dia maada-adakan. Ulun bepadah ke Hong Kong, ya memang ada digitalnya. Ulun ada di Timor Leste, ya ada digitalnya. Karena memang di sana memperkenalkan madihin jua, membawakan madihin. Membawakan madihin. Nah, jadi ulun untuk apa kita berdusta-dusta? Nah, akhirnya Karena jadi Abu Jahal pulang. Abu Jahal pulang. Jadi dulu diceknya di anu, di Google tadi. Nah, bilanya itu ngeramput jua Google tuh yang salah. Iya. Nah, nang menginput itu julun. Nah, jadi kita nang kaya apa namanya Abah Sopian tadi. Nggih. Ini kisah ujar sidin. Kaya kok dibahas. Kada kawa dicarii di mana parukunannya. Apalagi Palui. Apalagi Palui ngaran lagi si Palui sama Abu Nawas tadi. Nah, jadi kita ambil dari kisah Abu Nawas tadi sabuting aja Dinda ai. Sepintar-pintarnya ulun ujar Abu Nawas, raja ai, kada mungkin ulun ni kawa maubah Banyu masin, banyu masin menjadi banyu hambar di tangah-tangah situ, mana ulun mencari. Maka ulun bawalah keadaan nang sebenarnya. Nang ulun bawa ini kejujuran. Walaupun hambar nang ulun bawa menurutnya, tapi kada jujur. Nah, itulah akhirnya ujar Sultan tadi, ikam Abu Nawas ai kuandak panasehatku. Si Abu Jahal ini memang sudah lain. Karena ngaran penasihat itu dianggap kena mengendaliakan pemerintahan. Iya. Tankaran raja lah. Nah, akhirnya si Abu Jahal tadi mendapat hukuman. Nah, ini dari cerita ini ada dua, ada berita yang baik, ada yang berita yang kada baik. Kita boleh aja begelar-gelar itu, cuma gelar yang wajar. Kayak Palui tadi. Lah. Kan inya kan tinggal di tempat elit tadi. Handak jua kayak urang. Handak jua nang kayak urang Palui ini, tapi inya kada berdusta, IR aja. Ini rumah. Iya, tinggal nang mengartiakannya aja lagi. Lagi. Nah, lain umpamanya IR macam ditakuni alumni, aku SD aja Palui. Kada Jujur ada. Tuh. Nah, jadi jujur. Nah, jadi kita apapun yang diberiakan lawan kita, syukuri, sesuaiakan lawan kompetensi kemampuan kita. Dan itu kada jadi beban bagi kita. Iya. Kita pun tenang ya kalau nang kayak madihin ya ada terbangnya, ada gambarnya. Nah, jadi kita kembalikan kisah tadi itu bahwa kada nyaman jua seorang sultan, seorang raja. Inya cerdik jua, sebuting aja nang terjebak tadi. Tunjukakan. Iya. Di mana wadahnya? Di tangah laut situ nang hambar tadi. Nah, itulah pembuktian lah. Pembuktian secara ilmiah. Kada ada kawa buktiakan ya, ngaramput ngaranya. Akhirnya mengaramput dan menghukum diri sendiri. Nah, ini jadi pendengar barataan nih, ada hikmah yang kita ambil dari kisah ini. Apa kisahnya itu? Kejujuran itu tidak akan tergantikan sepanjang masa. Iya. Mahal harganya, apalagi di saat-saat zaman wahini lah. Bah, ngalih banar wayahini. Mencari kejujuran. Kejujuran. Makanya kawin pun bejujuran ya kalo. Jangan larang-larang. Jangan tapi larang-larang, kesian kawan. Tahu tumbang tumbalik mencari. Kan, mungkin Acil Indah bahari ini kayak apa kata sejarahnya anu, mencari jujuran abahnya. Yang tidak memberatkan. Nah, persetujuan kedua belah pihak. Artinya yang penting sesuai kemampuan pian, ya kan. Artinya mahar itu jangan sampai menjadi penghalang. Iya, justru bukan jadi kawinan. Jadi kawin kena menangis, mengguyang tihang rumah kena. Bahancuran pulang. Nah, jadi dangsanak Pro 4 sabarataan dah Suara Budaya Banjar. Ini banyak apa namanya bahasa simbol tadi, mencari banyu hambar di tengah lautan itu memang berat. Sama mencari jarum ya kalo di tengah lautan. Tengah lautan ke mana gitu mencarinya, secara sesuatu nang mustahil. Tetapi di balik kemustahilan itulah kita berpikir tadabbur alam ngarannya. Kenapa banyu tu masin, iwak tu nah lah kada kemasinan. Iya. Nah, kenapa banyu di sungai tu karuh? Nah, ini kan semuanya rahasia-rahasia Tuhan yang kita kada tahu. Dan kita pun kalau niat kita tuh bagus, apapun yang kita apa namanya geluti, yang kita cintai. Nah, ulun bersyukur banar yang pamadihinan nih banyak sudah, artinya generasinya. Kemarin ada momen ulun ditunjuk jua. Jadilah kemarin itu aja Indah ai. Soal kalau seorang juri itu ya ditunjuk tadi apa sertifikat macam nah juri ini pang. Iya. Nah, nang ada wadah ulun, kalau ulun kumpulakan sabarataan, jua mulai lagi halus pian. Banyak banar. Kebanyakan. Lah mengadu tawing rumah ulun ja kada kawa lagi ulun mandak jua ke mana. Iya. Nah, artinya julun cukup nang garis besarnya aja. Dan ulun pun julun di RRI ini setiap ulang tahunnya di Jakarta dahulu ingat banar ulun. Artinya satu-satunya kesenian yang ditampilkan di hari radio Madihin aja. Madihin aja. Dan dahulu terkenal Madihin Telangkai. Napa pulang Telangkai inovasinya? Madihin membawa acara. Nah, itu ngalih julun bahari. Iya. Dan itu diakui julun di Jakarta. Nah, alhamdulillah julun kan artinya berkah kita bekesenian, ada corongnya, Iya. ada artinya. Nah, wah ini nyaman lah. Wah ini nyaman banar ulun. Bahari ini banyak anu mendengarkan rekaman tuh guring-guring. Iya. Wah ini imbah bulik nih YouTube ulun picik melihat ulun Anang Saharani nah anu Perjalanan nih. Itu guring-guring mendengarakan seorang jua bapander lawan Acil Indah nih nah, babulik nih kita buka di YouTube. Nah, anak ulun melihat jua dahulu kan uma mutar radio kiri kanan. Iya, paling didengar aja wah ini kan kalau ditonton langsung. Jadi alhamdulillah kita dengan kemajuan teknologi IT ini bersyukur kawa kita mengevaluasi. Makanya semakin maju media, berhati-hati jua batutur. Nggih, dasar bujur. Jangan sembarangan. Makanya jejak digital, Digital tadi. Ya, kan nah, kelihatan. Itu nang kisah si Abu Jahal tadi. Jejak digitalnya ini muncul. Artinya apa? Kisah nang dahulu hanya kita dengar, sekarang kita kawa mengimajinasikan. Karena kekuatan imajinasi inilah luar biasa melahirkan beberapa seni. Iya. Kan kayak orang ahli arsitek tuh mahayal dulunya. Nggih. Artinya mahayal yang positif, melahirkan karya-karya seni. Nah, kayak pujangga, dia melihat alam, diambil simbol alam. Nah, kayak para sufi, para ulama. Nah, artinya seni-seni itu adalah kembali kepada yang pemilik keindahan tadi, Iya. yaitu Allah atau Tuhan lah. Makanya ulun bila bapanderan lawan nang apa namanya pemuka agama nang di luar Islam tuh, tuh rami kita sebenarnya berdialog. Mereka punya apa namanya definisi sendiri tentang agamanya. Nah, kita juga punya apa namanya, kita kada mengklaim, kada eksklusif. Iya. Tapi sifatnya kita inklusif, menerima dalam artian bermuamalah. Iya. Atau kita apa yang ngarannya bermasyarakat. Kalau keyakinan tuh kada kawa, itu tergantung kayak masing-masing. Nah, jadi kalau kita ambil apa butiran-butiran tadi, Abah Sopian tadi itu bagus jua tuh, kejujuran jua nya. Iya. Artinya kalau dilihat segi tulisannya tadi, Palui ini bilang meyakinkan. Rasa iya. Tapi ketika orang betakon harus kita jelaskan, nah, sebujurnya apa gitu. Aku nih ini pang IR nih jar. Mati tadi insinyur, kayaknya ini rumah ya. Palui. Mantan supir camat. Nah, ada jua. Nah, jadi karena kita nih madihin syair bakisah, jadi kisahnya sudah. Iya, madihinnya belum. Madihinnya belum. Nah, ini Abah Sopian mahadangi jua nih. Apa nih sambat jua kali Amang Sahrani nih anu. Bisa jadi nih. Madihin mahadangi sidin nih. Tapi mudahan baik pang ispa pian lah. Limbahnya tadi kisah Palui tadi. Kita kadangarakan Pak Haji Anang Sahrani madihin sidin. Iya. Ilahi lah panas, lah panas, si panas ari. Panas ari marangrang bumi. Sabulanan, sabulanan si kada hujan. Assalamualaikum, salam ulun mulai. Awan pendengar setia RRI. Pro 4 siaran malam ini, madihin sair bakisah awan Anang Sahrani. Lawan Acil Rinda malam ini mangawani, maungkai kisah tentang urang bahari. Terima kasih manalepon malam ini. Abah Sopian nang ada di Pelaihari. Lawan pendengar di mana haja berdomisili, balamat badapat, salamat mandangari. Mandangari. Babulik dahulu ka awal pamulaan. Sabuting pantun sarupa kakambangan, baik diarai makna sasampinan, damintu madihin seni tutur Kalimantan Selatan. Panas ari adingai mararang bumi, sabulanan sudah si kada hujan. Mahias diri iktibar kisah bahari, dalam seni tutur kita bamadihinan. Mencari banyu hambar memang ngalih sakali. Di tangah lautan masin di sana sini. Ini iktibar dalam kehidupan ini. Urang nang jujur itu pasti diuji. Urang nang culas pasti rusak hati. Tapi nang jujur cahaya dari Ilahi. Tapi nang culas pasti maimbangi. Kuncinya sabar itu sudah pasti. Abu Nawas awan Abu Jahal tokoh malam ini. Kaya apa kita dalam kehidupan, jar urang menyikapi. Lain lagi lawan Abah Sopian. Kisah si Palui maandak tulisan. Tulisannya IR, insinyur nang dimaksudakan. Lalu Palui itu dibuat ngaran. M.Sc ngaran panghabisan. Urang maitihi satiap itu bajalan. Di mana alumni, di mana perkuliahan. Tapi Palui dengan penuh kejujuran. Jangan pian salah maartikan. Artinya IR ini rumah, jar Palui kadiaman. Kalau Palui itu pasti ngaran. M.Sc di sini ulun uraiakan, mantan supir camat bagawi di kacamatan. Terima kasih lawan Abah Sopian. Mudahan ISMA pian lakas ampihan. Maklum haja ini musim salismaan. Barapa kali ulun lah siaran, bilang taganggu hidung salismaan. Bawa ulahraga jar urang bangun bisukan, awan banyu hangat jangan dilupaakan. Dari uraian tadi kita ambil kesimpulan, memang jujur sifat kekuatan, permata nang indah dalam diri badan. Mudah-mudahan kawa mempertahankan. Maklum haja kiri kanan ada bisikan, amun kada tahan menghalalkan tujuan, pada akhirnya rugi saurangan. Karena waktu sudah kada maijinakan, ulun mohon maaf malam ini sedikit keterlambatan. Maklum haja tadi ulun saruan, handak mamagat kisah jar urang kada nyaman. Sudah dua kali ulun permohonan, tatap ampun rumah kisah dilanjutakan. Kasian Acil Rinda menelepon kada sing ampihan. Alhamdulillah sampailah tujuan. Madihin masih bakisah tetap kita siaran, melestarikan budaya Kalimantan Selatan. Ilahi. Terima kasih banyak Pak Haji Anang Sahrani. Sama-sama. Tadi sudah disimpulkan jua bahwa melalui kisah mencari banyu nang hambar, kita belajar bahwa kejujuran itu lebih berharga dari sejuta kepandaian, kecerdikan, tapi digunakan untuk menipu. Alhamdulillah, mudahan jangan tegawi. Nauzubillah min zalik, jangan bala. Nauzubillah min zalik. Nggih, nah, terima kasih malam hari ini pian sudah memberikan pencerahan. Sama-sama. Nah, juga pian dangsanak Pro 4 yang sudah bergabung malam hari ini di Ragam Budaya. Dan saya Rida mengucapkan terima kasih untuk kebersamaannya. Selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4, Suara Budaya Banjar. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk bhinneka kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme.